Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-iw. Ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Akken i tettwalim, ass-agi nexdem les lasagnes s le saumon akked les épinards. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Dagi i ṭṭfeɣ lmeqli, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit tzemmurt. Rriɣ-tt ad teḥmu, dagi ad gezmeɣ tibṣelt, akka akken i tettwalim, d amecṭuḥ. Voilà, les morceaux imecṭuḥen. Hatay ad tt-ǧǧeɣ ad teqlu. Lmeqli-agi nniḍen ad s-tt-ṭṭfeɣ daɣen, ad tt-rreɣ ad teḥmu, ad s-rreɣ zzit tzemmurt, ad rreɣ le saumon-nni nneɣ ad d-yeww ciṭuḥ. Lliɣ dagini ceɛleɣ-as lfur déjà ad yeḥmu. Ad neǧǧ le saumon-agi ad yeww s leɛqel-is. Daɣenni lebṣel-agi, dagi ad s-rnuɣ ticcert, dagi xedmeɣ-as nekkini ticcert-nni en poudre. Dagi ṭṭfeɣ-d takasrunt ad d-nheggi la béchamel. La béchamel xedmeɣ-as 50 gram n wudi. Ad s-ternumt 50 gram n lfarina. Ma txedmemt 100 gram n wudi, 100 gram n lfarina, toujours akkagi. Hatay rniɣ-as dagi 50 gram n lfarina, 50 gram. Dagini c'est très important, ilaq ad tessewwemt bien la béchamel-nkent. Ilaq ad teww lfarina-nni. Lfarina-nni ilaq ad teww. Hatay ad tt-ssewweɣ bien. Mi tewwa, ad s-rnuɣ nefṣ litra uyefki bac ur txeddem ara tiɛeqqayin-nni, timbulin-nni n lfarina. Ur tberren ara lfarina daxel-agi, ad tesmiremt ciṭiṭuḥ qbel uyefki. Hatay akken i tettwalim, ciṭiṭuḥ kan. Ad terwimt, ad terwimt mliḥ. Hatay, ma txedmemt akkagi, jamais la béchamel-nkent ad kent-id-texdem akkenni tibalutin-nni daxel n lfarina. Hatay, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ uyefki. Hatay. Mi s-rniɣ akk ayefki-nni, ad s-rnuɣ lmelḥ, ifelfel aberkan akked la muscade. Hatay. Ad tt-rreɣ ɣer lǧiha. Atan le saumon-nni yella yewwa, ad t-id-rnuɣ ɣer daxel lebṣel-nni. Diɣen ad yeww akked lebṣel, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagi lliɣ ssirdeɣ sselq-nni neɣ les épinards, ssirdeɣ-tt, rniɣ-tt-id ar dagi, atan ad terremt acḥal, mi tewwa tettuɣal d ciṭuḥ. Hatan la béchamel neɣ tettewwa s leɛqel, s leɛqel. Atan kulci yewjed. Dagini le saumon-nneɣ yewjed d les épinards. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ kan la crème, waḥed snat ar tlata tɣenǧawin n lmakla. Dayen ad ɛeddiɣ ad sexsiɣ, ad ṭṭfeɣ plateau-inu, ad s-xedmeɣ en premier la béchamel. Dagini ṭṭfeɣ-d les feuilles-nni, les lasagnes-nni, d les pâtes fraîches. Neɣ ma ur tesɛamt ara, xedmemt la pâte-nni nniḍen. Kif kif. Ad s-ternumt la béchamel, ad s-ternumt sufella le saumon akked les épinards. Ma tebɣamt ad s-ternumt akkagini tura ar daxel-agini le gruyère, le fromage râpé ar daxel. Neɣ ad s-ternumt akkenni les pâtes, et après diɣen ad s-ternumt le saumon-nni, les épinards, le fromage râpé, alamma tfuk la pâte-nni-nkent. Akked la farce-nni, bien sûr. Hatay dagi ad s-rnuɣ la mozzarella neɣ le fromage râpé, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Hatay à la fin, ad s-rnuɣ les feuilles-nni. Ad s-rnuɣ la béchamel d taneggarut. Dagi mi s-xedmeɣ la béchamel, ad s-rnuɣ sufella la mozzarella-nni râpée neɣ le gruyère, ayen i tesɛamt. Hatan le gratin-nneɣ yewwa-d, yeffeɣ-d d aẓidan. Ad s-id-rnum une petite salade à côté. Hatan le plat équilibré. S tezmert-nwen. Ad wen-id-iniɣ ṣaḥḥit imi d-teqqimem ar taggara la vidéo. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.